Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa natubu ilaihi wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahman. Amin. Amin ya rabbal alamin. Sebelumnya diingatkan hari ini yakni hari Jumaah. Jangan lupa kita memperbanyak selawat ke atas baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mari kita ucapkan salawat ke atas Nabi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Mari kita ucapkan salam ke atas baginda. Assalamu alayka ya Rasulullah. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. InsyaAllah kita akan teruskan siri tadabbur kita surah Hud. Dan kita akan teruskan penjelasan kita tentang ayat yang ketujuh, menyambung daripada 2-3 siri sebelumnya. Seperti mana yang telah disampaikan, bahwa ayat ini benar-benar ayat yang merangkumi, mengandungi pelbagai aspek dalam agama kita. Kalau kita bicara dari segi alam, yang secara umumnya terbagi jadi dua, alam syahadah dan alam gaib. Ayat ini, ayat ketujuh, juga bicara tentang alam syahadah dan alam gaib. Jika kita bicara tentang firman Allah yang cara pemahamannya dengan menggunakan pendekatan akli, dan firman Allah yang cara pemahamannya menggunakan pendekatan imani. Ayat ini salah satu daripada contohnya.
Karena dalam ayat ini ada firman Allah yang cara kita, usaha kita memahaminya, yakni pendekatan akliyah, menggunakan kemampuan kita untuk berfikir. Contohnya penciptaan bumi langit. Nah, disinilah perlunya kita mendaya gunakan pikiran kita. Sementara apabila Allah sudah cerita nanti di penghujung adanya hari kebangkitan. Nah, disinilah kita mesti menggunakan pendekatan imani. Karena sudah barang pasti kemampuan yang Allah berikan pada kita untuk berfikir, memikirkannya, bagi memahaminya, tidak mampu. Sebab itulah saya katakan ayat ini sebenarnya sangat menarik untuk dikaji lebih mendalam. Yakni ayat yang ke-7 itu. Memang rasanya tidak puas untuk terus menggali, apalagi bila kita mendapatkan maklumat-maklumat baru tentang ayat ini. So, ayat ini cerita tentang ayat kauniyah, tapi juga cerita tentang alam gaib. Akan lebih menarik, akan lebih mendalam kajian kita bila kita mendapatkan maklumat-maklumat baru daripada ulama-ulama silam, lebih-lebih lagi daripada sarjana muslim kini. Sebab itu dengan rendah hati saya persilakan jamaah untuk terus mencari maklumat-maklumat baru bagi menggali lebih dalam lagi makna yang terkandung di dalam ayat yang ke-7 ini. Hari ini kita akan teruskan pemahaman kita terhadap ayat ke-7 bagi firman Allah, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Terciptanya langit dan bumi sebagai tempat tinggal satu-satunya yang paling sesuai bagi manusia. Karena segala keperluan yang diperlukan oleh makhluk hidup telah tersedia di sana. Dan juga pemberitahuan Allah tentang alam yang ada di sebalik alam, karena rupanya alam di sini bukan satu-satunya, ada yang ada di sebaliknya. Yang Allah mulakan di situ penyebutnya dengan wakana arsyuhu alal ma'. Itu tentu berada di balik alam yang nyata. Kalau yang sekarang ini ada zahirul hayat, ini ada batinul hayat. Ada alam syahadah, ada alam gaib. Di sini tempat untuk kita beramal. Di alam gaib nanti, tempat untuk kita menerima balasannya. Sehingga semakin jelaslah bagi kita bahwa alam yang disebut Allah bukan hanya satu. Seperti Allah sendiri mengatakan Rabbul Alamin, banyak alam yang tentu berlainan sunnatullahnya dan berlainan dimensinya. Dan apa yang telah kita pelajari sampai ke minggu lepas, yang nampak itu kita panggil universe, tapi ingat ada beyond universe. Sedangkan alam yang nampak itu pun, subhanallah,
yang hingga hari ini boleh dilihat, boleh dikaji, ya hanya 4% saja. Normal matter hanya 4%. Lalu apa yang ada di alam yang sangat luas nih? Kalau normal matter hanya 4%, ya 21% dipanggil dark matter. 74% dipanggil dark energy. Sesuatu yang diyakini kewujudannya, dark matter, dark energy, diyakini kewujudannya, tetapi tidak atau belum diketahui hakikatnya. Diyakini kewujudannya, tetapi belum atau tidak diketahui di mana keberadaannya. Bukankah itu namanya alam gaib? Yang kalau kita buat perbandingan secara matematik, alam yang nampak hanya 4%, yang tak nampak ya 96%. Itu secara matematik lah, walaupun tentu kita tidak boleh memahaminya tepat seperti itu. Dan ini memberi isyarat bahwa alam yang ada di sebalik alam ini berganda-ganda lebih besar, lebih dahsyat daripada yang kita nampak. Sedangkan yang nampak itu pun sudah tidak terjangkau oleh akal. Membayangkan seberapa luasnya, seberapa besarnya. Menariknya, hatta sarjana-sarjana non-muslim, saya katakan, meyakini kewujudannya, tetapi tidak mengetahui di mana keberadaannya. Dan sekaligus mereka meyakini alam yang ada di sebalik alam yang nampak ini punya pengaruh yang sangat besar terhadap alam yang nampak. Ya, kita orang Islam yakin bahwa itu alam gaib. Yang masih bertingkat-tingkat. Ada berbagai macam tingkat. Ya, kita sebut alam malakut, alam malakiyah, maqam malakiyah, hingga arasy Allah, hingga akhirat. Kita tidak tahu apa menyebutnya. Dan kenapa benda itu wujud tapi tidak diketahui di mana keberadaannya. Orang Islam meyakini dan mengimani. Itulah alam yang akan menjadi tujuan, tempat tinggal kekal abadi bagi setiap insan yang pernah hidup di dunia. Sama ada ia mendapatkan kesenangan abadi atau kesengsaraan yang berkekalan. Adapun alam di sini yang sangat cantik, yang sangat indah, segala kemudahan ada. Untuk apa itu? Kenapa kita dapatkan di sini? Allah menjawab ayat ini, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mari ini kita kaji. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kerana dia hendak menguji kamu, itu kalau lamnya lam taklil. Ayyukum, siapa di antara kamu, ahsanu amala, yang paling baik amalnya. Jadi tujuan alam dicipta seindah, secantik, sesempurna ini. Tujuannya oleh Allah hendak dijadikan tempat untuk kita diuji.
siapa di antara kita yang ahsanu amala. Jemaah sekalian, bahasa ini hendaklah kita fahami dinisbahkan pada kita ya. Istilah menguji itu hendaklah kita fahami, kita nisbahkan pada kita. Sebab kalau kita nisbahkan pada Allah, kita jadi bingung. Bingungnya begini. Bukankah kalimat menguji itu, bukankah ujian itu yakni sesuatu yang diadakan untuk mengetahui hasilnya? Karena kita belum tahu apa hasilnya. Sekolah yang telah mengajar muridnya, belum tahu sama ada murid yang diajari nanti berjaya atau tidak. Mengerti atau tidak. Sebab itu cikgu tanya. Diadakan pemeriksaan. Tujuan nak mengatakan, oh budak ini berjaya dalam pembelajaran selama ini. Oh, si penguji belum tahu hasilnya. Itu kan ujian. Tapi mungkinkah Allah Subhanahu wa taala tidak tahu siapa yang iman, siapa yang kufur? Jika sekiranya tidak ada ujian sekalipun. Jawabannya pasti Allah sudah tahu. Betul ya? Allah sudah tahu siapa di antara hambanya yang mukmin atau yang kufur, memilih jalan kebenaran atau memilih jalan kesesatan. Tanpa terlebih dahulu Allah mengujinya. Jadi ujian ini kalau itu bukan untuk kepentingan Allah. Maha suci Allah. Oh Allah uji dahulu sebab Allah belum tahu. Sebab itu kena uji dahulu. Maha suci Allah. Ujian ini untuk kepentingan kita. Allah hendak menjadikan kita, diri kita masing-masing, menjadi saksi bagi diri kita sendiri. Apa contohnya? Orang boleh saja mengaku dirinya bersabar. Orang boleh saja mengaku dirinya percaya kepada qada qadar. Orang boleh saja mengaku, mendakwa dirinya orang mukmin, orang muslim. Boleh. Tapi Allah hendak membuktikan kepada orang itu. Bukan bagi Allah. Allah sudah tahu. Mukminnya, imannya betul atau tidak. Betul-betulkah dia mampu bersabar? Betul-betulkah ia orang bersyukur? Betul-betulkah orang baik? Allah nak buktikan dirinya menjadi saksi bagi diri orang itu. Maka diberinya ujian. Bila diuji nanti, barulah kita tahu sama mana kita ini betul-betul sabar sebagaimana yang kita dakwah sebelum diuji atau tidak. Sama mana kita ini menjadi orang mukmin sebagaimana dakwaan kita sebelum ada ujian. Jadi ujian di sini untuk kepentingan kita, bukan untuk kemenangan Allah. Karena Allah sudah maha mengetahui segala-galanya. Biar kita sendiri menjadi saksi bagi diri kita. Subhanallah. Itu saya kata tadi, pemahaman liyabluwakum, walaupun di sini fa'ilnya Allah, dia Allah tidak menguji kamu, jangan kita pahami ujian itu untuk kepentingan Allah. Karena Allah ingin tahu, betul ke hambaku ini beriman pada aku atau jangan hanya pura-pura. Kalau itu yang dimaksudkan, maknanya Allah tidak tahu apa yang akan berlaku. Maha suci Allah. Itu satu. Betul ya. Dia hendak menguji kamu. Lihat luakum. Jamaah sekalian, perlu juga saya ingin sampaikan di sini istilah Al-Quran yang digunakan oleh Al-Quran. Karena Al-Quran menggunakan istilah bala. Balaun. Contohnya ini, bala yablu. Bala yablu bala. Kadang-kadang Al-Quran menggunakan istilah ibtala yabtali ibtila. Bala yablu bala. Jadi fa'ala.
Yaf'alu. Yang satu, ibtala yabtali. Ibtila. Ada bala, ada ibtila. Contohnya, wa idibtala Ibrahim rabbuhu. Ya, secara umum, bala dengan ibtila itu sama maknanya. Ujian. Sama. Bala ujian, ibtila pun ujian. Tetapi ada perbezaan. Ada ulama yang membezakan. Karena ibtala yabtali ada tambahan huruf. Bala 3 huruf. Ibtala 5 huruf. Maka tambahan 2 huruf menjadi ibtala, ibtala. Itu membawa makna mubalaghah. Artinya apa? Bersangatan. Menjadi bersangatan. Bala ujian. Kalau ujian itu sangat berat, menjadi ibtala, ibtila. Satu. Ada yang berpendapat seperti itu. Jadi ujian yang berat dipanggil ibtila. Ujian yang biasa dipanggil bala. Ini pendapat. Jadi kalau kita baca ini, liyabluwakum, Allah gunakan bala yablu, bukan ibtala, maknanya ujian yang Allah berikan pada kita dalam hidup itu hakikatnya tidaklah berat. Sebaliknya kecil dan ringan. Apalagi dalam hadis Nabi telah dijelaskan, Allah timpakan ujian pada hambanya ini disesuaikan dengan kadar kekuatan imannya. Semakin meningkat imannya, semakin beratlah ujiannya. Bukan makin ringan. Sehingga kalau dah menggunakan bahasa nakal lah, kalau gunakan bahasa nakal, ya kalau begitu, kalau kita tidak mau diuji berat-berat, jangan punya iman kuat-kuat. Cukuplah punya iman yang lemah, nanti ujiannya ringan. Itu pemahaman yang nakal ya. Pemahaman yang nakal. Itu makna yang pertama. Al-bala wal ibtila, bala dan ibtila, yang walaupun keduanya bermakna ujian, pendapat yang kedua mengatakan begini. Bala itu yakni maudhu, zat ujian itu sendiri. Contoh, kalau kita berkata sakit, itu adalah bala. Sakit itu adalah bala. Sebab bala adalah maudhu'nya. Kemiskinan itu bala. Kekayaan itu bala. Bencana alam itu bala. Tsunami itu bala. Kerugian dalam usaha itu bala. Jadi apa-apa saja yang ada di dunia ini disebut bala. Tapi bila bala itu telah menimpa kita, katalah sakit. Sakit adalah bala. Betul. Sekarang kita sehat. Kita kata sakit itu bala. Nah, bila sakit itu telah menimpa kita, telah berlaku, peristiwa kejadian sakit telah berlaku menimpa kita. Nah, tertimpanya kita dengan sakit atau menimpanya sakit pada diri kita, itu disebut ibtila. Ini pendapat yang kedua. Kalau balak tadi belum menimpa seseorang, ya dia pun balak. Tapi bila ketika sudah menimpa, menimpanya balak itu disebut ibtila. Paham ya? Tsunami. Apa tsunami? Balak. Tapi karena kita sekarang tidak ditimpa tsunami, ya mudah-mudahan Allah elakkan kita. Kita hanya menyebut tsunami itu balak. Tapi jika sekiranya negara itu dilanda tsunami, bila sudah berlaku, jadi menimpanya balak, kejadian menimpanya suatu balak kepada objeknya.
maka itu disebut ibtila. Kita sehat, kita kata sakit itu bala. Bila nanti kita terbiasa sakit, masa itu namanya ibtila. Ada pendapat yang dua memahaminya seperti itu. Seperti itu. Yang ketiga, yang ingin saya sampaikan tentang kalimat bala dahulunya sekali. Bala dan ibtila, walaupun kedua-duanya adalah ujian daripada Allah Subhanahu wa taala, wa yakunani bis-sarra'i wad-dharra, dan boleh jadi bala itu berupa kesenangan dan juga boleh jadi berupa kesusahan. Quran dah beritahu kita tu. Ujian yang Allah berikan kepada kita sama ada berupa kesenangan ataupun kesusahan, kekayaan atau kemiskinan, sihat maupun sakit, berjaya ataupun segala-galanya. Yang berlaku di ini adalah ujian. Jangan kita menganggap bala itu hanya yang kita tak sukai. Termasuk kita yang tak sukai sekalipun. Contohnya penyakit, contohnya sehat, itu pun bala. Yaqa'ani, keduanya akan berlaku. Imma syar'an wa imma qadaron. Ini yang perlu kita fahami betul. Bila sebut bala, bila sebut ibtila, pertama, kedua-duanya boleh jadi, ianya boleh jadi berupa kesenangan ataupun kesusahan. Sehat maupun sakit, kaya maupun miskin, untung maupun rugi, itu satu. Yang kedua, bala atau ibtila itu yakni boleh berlaku sama ada syar'an atau qadaran. Ujian Allah itu kadang-kadang bersifat syar'an, syar'ian, syarak, perintah dan larangan. Yang satu lagi berupa qadaron, qada dan qadar ketetapannya. Contoh, bila kita sakit, bila hujan lebat, banjir besar, kemarau panjang, itu bala Allah yang berkaitan dengan qadaron, qada dan qadarnya. Berkaitan dengan ciptaannya. Kaitannya dengan masyiahnya. Panas, cuaca panas, luar biasa, penyakit di sana sini. Macam sekarang ni lah, belum hilang-hilang ni. Ini namanya bala yang kaitannya dengan qadar. Ciptaan Allah. Ia berlaku kerana dikehendaki berlaku. Tapi jangan lupa, bala Allah ada jenis yang kedua. Apa bala Allah, ujian Allah yang kedua? Berupa syara'an, syariat, perintah dan larangannya. Nah, ini dia. Perintah dan larangan Allah itu pun bala. Mari kita perluas pemahaman kita tentang makna bala. Perintah Allah itu bala, ujian. Larangan Allah itu pun ujian. Allah suruh solatlah, aqimus solat, itu bala ya mas sekalian. Macam mana boleh bala? Kan bala itu ujian ya. Ya ujiannya sama ada kita buat atau kita tak buat. Kita diuji. Bila kita buat, dapat pahala. Bila kita tak buat, dapat dosa. Itulah ujian. Allah kata, isbiru, bersabarlah kamu. Itu ujian. Itu bala. Kita sedang diuji. Sama ada kita nak bersabar, sebagaimana yang disuruh, atau kita nak mengeluh. Sedangkan ia dilarang. Apapun yang kita pilih, nanti ada balasan dia.
Orang yang ingin balasan upah yang baik, ya bila ada suruhan, buatlah. Bila ada larangan, tinggallah. Tapi jika ia menginginkan balasan yang tak baik, tinggal ajalah suruhan, abaikan sajalah perintah, langgar aja larangannya. Itu bala. Dan bala ujian Allah yang bersifat syar'iyan. Syara' ini beratnya luar biasa, jemaah sekalian. Ya, beratnya luar biasa. Tidak mudah. Kenapa? Karena dalam diri kita diberi pilihan. Dalam diri kita oleh Allah diberi pilihan. Allah perintahkan pada kita macam-macam perintah. Buatlah ini, buatlah ini. Lalu oleh Allah kita diberi pilihan. Nah, sekarang terpulang pada kamu. Bila kamu buat apa yang kusuruh, ini balasannya. Bila kamu memilih untuk tidak buat, itu pun terpulang, tapi ini balasannya. Ini letak pilihan kita. Adapun bala yang berupa kaitan dengan qada qadar, kita tak ada pilihan. Ya Allah, kalau Engkau nak muji aku, ya Allah, tolonglah uji aku dengan yalah sedikit rugi dalam berniaga lah. Janganlah Engkau uji aku dengan sakit. Boleh kita memilih. Yang ini kita tidak boleh memilih. Ya Allah, kalau Engkau nak uji aku, uji hamba-Mu ini dengan rasa sakit, ya adalah bilalah sakit kuku aja, janganlah sakit gigi. Boleh? Tak boleh. Karena ini ujian yang berkaitan dengan qadar Allah. Qadar. Allah sendiri yang memilih kita. Yang memilih buat kita. Ya Allah, kalau nak uji ini, ya Allah, janganlah uji dengan banjir. Janganlah uji dengan banjir. Ya, ujilah dengan apakah hujan lebat, pokok tumbang cukuplah. Hujan yang lebat hingga pokok tumbang. Cukuplah. Janganlah uji dengan yang banjir. Boleh? Nah, ini ujian. Nabi Ibrahim diuji oleh Allah. Berat sekali ini. Tak berat macam mana. Disuruh sembelih putera sendiri. Coba. Kalau sekadar diuji, nak makan tak ada makanan. Diuji dengan kemiskinan, itu kecil. Diuji sakit, itu ringan. Tapi bila ujiannya berupa perintah atau larang Ibrahim, sembelih anak kamu. Ibrahim boleh memilih patuh, Nabi Ibrahim boleh memilih ingkar. Apapun yang tidak dipilih oleh Nabiullah Ibrahim, Allah dah sediakan balasannya. Ini ujian. Jawabannya kena betul. Allah mahukan Ibrahim buat yang disuruh. Tapi Ibrahim diberi pilihan untuk memilih. Beratnya luar biasa ujian syara ini. Berat. Kemiskinan, saya ulangi sekali, itu ujian. Tapi kaitannya dengan qada dan qadar. Disebut ujian musibah dunia. Sementara, iyalah miskin, macam mana ni buat ni belenggu hutang banyak ni. Pergi ke office, kebetulan pula orang ini, dia punya signature laku. Ketika dia sedang mengalami masalah keuangan, signature pula laku, ada orang pergi ke pejabatnya. Menawarkan sejumlah uang untuk mendapat kelulusan. Apa kalaulah aku luluskan ni proposal hamba Allah ini, projek ini. Sebab dia ada kuasa untuk meluluskan atau tidak. Dia berjanji nak bagi saya 10%. 10% banyak ini. Kalau aku terima, selesai.
Masalah keuangan selesai. Diri ini tak akan lagi dililit hutang. Tapi bolehkah ini rasuah? Allah kata jangan rasuah. Coba. Ramai orang yang gagal diuji dengan yang kecil sehingga sanggup menjerumuskan diri dalam ujian yang besar. Apa ujian yang kecil? Miskin. Tidak punya uang, itu ujian kecil. Ujian besar apa? Jangan rasuah. Karena tak tahan dengan ujian yang kecil, kemiskinan, dilanggarnya rasuah. Allah kata, jangan rasuah. Itu kan ujian Allah. Masya Allah, subhanallah. Jangan bohong, tapi berbohong. Jadi hakikatnya banyak sekali orang yang gagal diuji oleh Allah dengan ujian-ujian, dengan bala-bala syara'an. Lebih banyak yang gagal. Nah sekalian, bila ini apa itu San? Yang kaitan dengan perintah dan larangan. Bila saya sebut perintah, jangan hanya bagi contoh solat ya. Kalau solat semuanya sudah solat, zakat semuanya sudah zakat, haji, oh masya Allah ada yang queue panjang, queue bukan lama haji. Bila sebut perintah itu termasuklah yang Allahu Akbar, perintah sabar. Bila diuji dunia suruh sabar, berapa banyak yang mampu bersabar. Perintah syukur, setiap nikmat wajib disyukuri. Perintah ridha, perintah qanaah, perintah husnudzon, perintah, banyak sekali. Sangat banyak. Faham ya? Pertama, saya ulangi, sebut bala ada dua. Sama ada yang senang, yang susah. Baik, buruk. Sehat, sakit. Yang keduanya, bila sebut bala, ada dua juga. Sama ada bala berupa kaitan dengan takdir Allah, ciptaan Allah, kehendak Allah, ataupun bala yang bersyar'an, berupa perintah dan larangan Allah. Bermakna hidup kita ini, ya mas sekalian, siang, malam, pagi, petang, saat ini, kita ini dikelilingi oleh bala, oleh ujian. Tidak ada orang yang tidak diuji selagi dia masih hidup. Memula pada balik. Ini hakikat. Selagi kita masih di sini, semakin lama, semakin besar keinginan kita untuk tinggal lama di sini, mana semakin lama kita diuji. Orang ingin lama-lama hidup di sini. Maknanya orang ini ingin lama-lama diuji. Peliknya, ia punya keinginan untuk hidup lama di sini, tapi tak mau diuji. Lebih pelik lagi, ia ingin diiktiraf oleh sebagai hamba yang sabar, tapi tak mau diuji. Macam mana? Subhanallah. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Tujuan lagi sekali, untuk kepentingan kita. Supaya kita tahu, betulkah kita ini orang yang baik. Atau sebaliknya. Baru kita tahu selepas kita diuji. Sebelum kita diuji, semua orang mengaku dirinya baik. Semua orang mengaku dirinya mukmin. Semua orang mengaku dirinya muslim. Boleh-boleh sahaja, tidak salah. Tapi Allah hendak jadikan kita saksi bagi diri kita masing-masing. Bagi diri kita masing-masing. Baik, itu pengertian bala ya. Bala. Sekarang saya ingin sampaikan. Ya, ini pelajaran tafsir saya ingin sampaikanlah apa kata mufassir berkaitan ayat ini. Ibnu Katsir memahami ayat ini, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala dalam ini, yakni ay khalaqus samawati wal ardi naf'i ibadihi alladziina khalaqahum liya'buduhu wa la yusyrikuhu syai'an wa lam yakhluq dzalika abatha.
Ibnu Katsir kata bahwasanya Allah menciptakan bumi langit dan isinya ini. Yani untuk sebagai manfaat, untuk memberi manfaat bagi hamba-hambanya. Bumi langit dicipta oleh Allah untuk beri manfaat bagi hamba-hambanya. Jadi kita, kalau bumi dan langit dicipta Allah untuk kepentingan kita, lalu kita ini dicipta untuk apa? Ibnu Katsir kata, alladzina khalaqahum liya'budu. Oh, rupanya kita dicipta untuk mengabdikan diri kepadanya. Bumi, langit, dan isinya Allah cipta untuk kepentingan manusia. Kalau itu manusia dicipta untuk apa? Oh, dicipta untuk ibadah kepadanya. Tidak mensekutukannya. Dan Allah tidak menciptakan apa yang ada benih dengan sia-sia. Itu kata Ibnu Katsir menekan ayat ini. Beliau menyatakan Allah berfirman, liyablughum ahsanu amala. Bukan aktsaru amala. Yang paling baik amalnya. Bukan yang paling banyak amalnya. Bukan yang paling banyak amalnya, tapi yang paling baik amalnya. Kenapa begitu? Jamaah sekalian, la yakunul amalu hasanan. Ini kata Ibnu Katsir ya. Saya baca saya apa adanya. La yakunul amalu hasanan. Suatu amalan itu tidak boleh dikatakan amalan yang baik. Amalan apa saja dalam hidup ini tidak boleh dikatakan sebagai amal baik. Hatta yakuna khalisan lillah azza wa jalla ala syariati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga amalan itu mesti dilakukan ikhlas semata-mata kerana Allah dan menepati syariat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barulah amal itu disebut hasan. Bila amal dilakukan sesuai dengan niat semata kerana Allah dan sesuai dengan syariat yang dibawa oleh Rasulullah. Famata faqadal amalu wahidan min hadaini syartain habita wa batala. Dan bila mana, ketika mana satu amalan itu hilang salah satu daripada dua syarat ini, ikhlas sudah ada, masalahnya tak menepati syariat Nabi. Hilang satu. Atau amal itu sudah selari sesuai dengan syariat Nabi, malangnya ikhlas tak ada. Hilang satu saja, kata Ibnu Katsir, amal itu terhapus dan batal. Ini tafsir Ibnu Katsir, jadi lebih melihat kepada amal itu diterima atau tidaknya. Tadi mukadimah saya jelaskan apa itu bala. Kata Imam At-Tabari dan juga dalam tafsir At-Tabari dan juga kata Imam At-Ta'labi dalam tafsirnya, beliau mengutip riwayat daripada Ibnu Umar. Beliau berkata, Tala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadhil ayah liyabluwakum ayyuhum ahsanu amala. Kata Ibnu Umar, suatu hari Rasulullah SAW membaca ayat ini. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kerana Allah hendak menguji kamu siapa di antara kamu yang paling baik amalnya. Fakultu, lalu aku, kata Ibnu Umar, bertanya, ma makna dzalika ya Rasulullah? Ya Rasulullah, apa makna firman Allah yang baru engkau baca tadi? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, itu apa maknanya, wahai Rasulullah? Ibnu Umar ingin tahu. Apa jawab Nabi? Nabi bersabda, oh, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, itu maksudnya ialah, ini tafsir Nabi ya.
ahsanukum aqlan. Satu. Yang dimaksudkan yang paling baik amalnya, yakni yang paling baik akal fikirannya. Satu. Akal. Akal juga disebut nuha. Ya mas sekalian, tahu apa makna akal? Akal itu akola. Akola itu mengikat. Akola. Akola. Mengikat. Ibarat contoh yang mudah inilah. Kuda. Kuda ada binatang yang diletak apa namanya lijam tu ya. Tidak hitam tu. Kan lu tarik kalau kena kanan kita tarik sebelah kanan, jadi sebelah kiri. Itu akal lah. Pemandu, untuk memandu. Macam-macam kereta, kita ingin kona kanan, ya steering kita kanan kiri. Nah, akal itulah fungsinya, memandu orang supaya jalan ini jalan lurus ke depan. Oh, ini ada simpang 3 supaya tak sesat kena kiri, belok kiri. Oh, supaya tak sesat kena belok kanan, pahamnya. Ini akal. So, Nabi kata orang yang paling baik amalnya kamu orang yang paling baik akalnya. Karena akal membimbing orang ke jalan yang betul. Bila jalan itu perlu lurus, lurus. Bila perlu kona, kona. Bila ada signboard, apa namanya, roundabout, mana? Oh, roundabout. Roundabout ni ke mana ni? Angka 9, angka 12, atau angka 3 ni. Atau buat U-turn pusing. Akalnya, karena awak nak pergi destinasi ini, depan tu roundabout, awak kena terus, lurus. Akal itu memandu. So, bila Nabi bersabda yang paling baik akalnya, siapa yang paling baik akalnya paling banyak, hidup dipandu di akal sehatnya. Itu satu. Yang kedua, wa aura'ukum an maharimillah. Orang yang paling baik amalnya antara kamu, kata Nabi, yang paling wara' terhadap perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah. Wah, Nabi nampaknya sedang menekankan masalah ihsan. Paling wara'. Ya, mudah-mudahan masih diingat ya. Pelajaran kita tentang az-zuhdu wal wara'u dalam hadis Subul Salam, Bulughul Maram. Yang paling wara'. Paling menjaga diri daripada perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah. Jangankan benda yang haram, benda yang subuhat, yang belum jelas halal haramnya pun ditinggalkan. Jangankan benda yang haram yang subuhat, benda yang halal pun dia tidak mau buat. Jika melakukannya, membawa sia-sia, menjadikan sia-sia. Itu orang wara'. Itulah yang paling baik amalnya. Lagi, wa a'lamukum bi ta'atillah. Dalam kata yang lain, wa asra'un fi ta'atillah. Orang yang paling baik amalnya kamu, yakni orang yang paling mengerti, paling cepat, paling segera mentaati Allah. Selama ini tidak tahu bahawa perbuatan ini adalah perintah Allah. Setelah belajar, rupanya perintah Allah, terus dibuat. Tidak menunggu sebulan lagi. Selama ini tidak tahu benda itu larangan Allah. Saya itu buat aja. Begitu tahu itu larangan Allah, terus ditinggalkan. Orang yang paling cepat, paling pantas mematuhi perintah Allah. Begitu tahu, terus dibuat. Tidak, tak apalah. Saya tahu memang ini perintah Allah. Tapi ya, kena perlahan-lahan lah. Takes time lah. Saya tahu ini larangan Allah. Tapi nak meninggalkan Allah, mana boleh macam ni. Ya, kena masalah, kena perlahan-lahan lah. Ikut kadar kemampuan dululah. Ya, mungkin dalam 3 tahun nanti saya... Itu bukan orang paling baik. Ingat ya, ini riwayat dikutip oleh Imam At-Tabari dalam tafsirnya, juga oleh Imam At-Talabi dalam tafsirnya. Tafsir Nabi tentang siapa yang dimaksud paling baik amalnya itu. Orang yang paling baik amalnya di antara kamu, kata Nabi,
Orang yang paling baik, paling lurus akal fikirannya. Aklun itu maknanya yang memandu. Dalam bahasa lain, aklun juga disebut nuha. Daripada perkataan nahayanha, menghalang. Orang yang punya akal, mana orang yang punya kemampuan untuk menahan diri. Bila ada perintah, nafsu menyuruhnya untuk meninggalkan. Nuha akal kata, jangan, kamu mesti buat. Bila ada larangan, nafsu menyuruhnya untuk melanggar. Akal kata, jangan, tahan. Itu yang pertama. Yang kedua, yang paling wara, paling takut, paling pandai menjaga diri daripada perkara-perkara yang dilarang oleh Allah. Dan yang ketiganya, orang paling baik amalnya, kata Nabi, orang yang paling cepat, paling segera menyaut perintah Allah, mentaati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu dalam tafsir At-Tabari, riwayat dalam tafsir At-Tabari dan juga tafsir At-Thalabi. Dan juga riwayat ini daripada Abi Qatadah, daripada Ibnu Umar. Ada riwayat lain daripada Ibnu Qatadah, sahabat Nabi juga. Ini boleh saya kutipkan dari kitab Bughyatul Bahith an Zawaid Musnadil Harith, nama kitabnya. Bughyatul Bahith an Zawaid Musnadil Harith. Imam Qatadah berkata, aku berkata, ya Rasulullah, ara'aita qaulallahi ta'ala ayyukum ahsanu amala. Ya Rasulullah, aku nak tanyalah, apa yang dimaksudkan oleh Allah ayyukum ahsanu amala itu? Siapa di antara kamu yang paling baik amalnya itu? Siapa ya Rasul? Mana Nabi? Apa yang dimaksudkan ni? Apa yang Allah maksudkan? Siapa orangnya? Qal, Nabi bersabda, oh, ayyukum ahsanu amala itu yakni ayyukum ahsanu aklan. Sama riwayatnya. Riwayat Ibnu Umar dengan riwayat Qatadah sama. Orang yang paling baik akalnya. Yang paling baik akalnya itu macam mana ya Rasul? Kata Qatadah. Nabi kata, oh atammukum aklan. Yang paling sempurna akalnya. Ya tentulah ini banyak akal sehat ya mas Kian ya. Kita dahulu pernah belajar kan tentang talbisul iblis kan. Mungkin ada jamaah yang mengikuti dulu talbisul iblis kan lama ya, talbisul iblis dahulu. Dan saya pernah ingat, masih ingat, dan talbisul iblis kita telah bicara tentang talbisul, ya itu peran iblis lah. Kan dalam diri kita itu, dalam kitab Ibnu Jauzi Al-Faras ini telah dijelaskan. Dalam diri kita ini ada akal, dalam kita ini ada nafsu. Setan masuk. Setan ini mengacau kedua-duanya. Juga kedua-duanya. Orang yang akalnya dapat mengalahkan nafsunya, percaya. Orang yang nafsunya dapat menguasai akalnya, bila akalnya dikalahkan oleh nafsu, macam ini. Bila akalnya menang, mengalahkan nafsu, macam ini. Dan setan mempunyai kedua-duanya. Sama ada dipengaruhi, dikuasai nafsunya sehingga orang jadi ke kiri, golongan kiri hingga sesat-sesatnya. Dipengaruhi akalnya pun dipengaruhi sehingga akalnya pun dengan nafsu. Bila ada apa setan menafsu manusia sehingga tak mau ibadah. Itu nafsunya dikuasai lah. Bila akalnya dipengaruhi oleh setan pula, rajin ibadah sehingga ya bukan ibadah pun dilakukannya. Itu terlalu kanan. Sehingga apa aja kata orang, ini bagus buat juga. Itu maknanya berlebih kan. Tak ada semangat ibadah pun tak boleh. Lebih semangat beribadah pun tak boleh.
Nah, itu mana kedua-duanya dikuasai oleh setan. Orang yang akalnya sempurna akan selamat. Yang kedua, orang yang paling takut, yang paling baik dia amal antara kamu, kata Nabi, asaddukum lillahi khaufan. Siapa di antara kamu yang paling takut kepada Allah, itulah yang paling baik amalnya. Paling takut. Wa ahsanukum fima amara bih wa naha anhu nazaran. Orang yang paling baik di antara kamu terhadap perintah Allah dan terhadap larangannya. Perintahnya dipahami betul, ini wajib, mesti dibuat. Ini sunat, elok dibuat. Ini haram, mesti ditinggal. Ini makruh, elok ditinggal. Ini harus. Nah, tengok. Kalau melakukannya lebih baik dibuat. Kalau melakukannya tidak berkebaikan, ditinggalkannya. Itu yang paling baik amalnya, kata Nabi. Wa in kana aqallukum tatawwu'a. Bila orang sudah mengutamakan itu, ya itulah yang paling, walaupun mungkin kurang. Amalnya mungkin sedikit, tetapi berkualiti. Ya. Itu riwayat Qatadah. Boleh rujuk dalam kitab Bughyatul Bahith an Zawaidi Musnadil Haris. Paham ya? Itu maksud ahsanu amala. Walaupun jemaah sekalian, nah ini, walaupun riwayat yang saya sampaikan tadi yang dikutip oleh Tabari, oleh At-Ta'labi, ya, bersumber daripada Ibnu Umar, bersumber daripada Qatadah, ya, ada yang menilainya bahwa riwayat itu tidaklah cukup kuat. Nah, di antara perawi-perawi hadis Nabi, ada yang menilai riwayat itu tidak cukup kuat. Dan juga dikutip juga lah oleh Fakhruddin Ar-Razi ya dalam tafsirnya. Tapi dinilai tidak cukup kuat. Contoh Imam Al-Hafiz Al-Iraqi, beliau berkomentar, lam akif lahu ala aslin. Ya, setakat ini aku tidak mengetahui akan asal-usul riwayat tersebut, kata Imam Al-Iraqi. Kita kata Imam As-Subki, Ibnu Subki, juga ulama hadis ya, setakat ini lam ajid lahu isnadan sahihan. Setakat yang saya tahu, aku tidak dapati dalam sanadnya sahih dalam sanadnya. Mafhumnya, aku dapati lemah dalam sanadnya. Itu dari segi darajah riwayat tersebut. Tetapi Imam At-Tabari mengutipnya sebagai penjelas gamanya, sebagai penjelas. Ya, mungkin karena beliau mengutip karena walaupun tidak sahih, bukan maudhu' ya. Kalau maudhu' pasti tidak dikutip. Karena ia bukan sebagai hadis hukum, sebagai penerang dan penjelas. Jadi ulama sehebat Imam At-Tabari, sehebat Imam At-Ta'labi mungkin menganggapnya hukumnya harus dan tidak mengapa. Fakhruddin Ar-Razi dan sebagainya. Baik, itu kata mufassir. Ahsanu amalah. Dan biasanya yang terkenal, yang paling populer di sana di mana? Apa yang dimaksud ahsanu amalah? Yakni yang disebutkan oleh Imam Fudail bin Iyad. Imam Fudail bin Iyad. Sebagaimana yang katakan oleh Ibnu Katsir tadi. Ini biasanya yang disampaikan di mana-mana. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ay maksudnya ahlasuhu wa aswabuhu. Amalan yang paling baik, ini amalan yang paling ikhlas dan amalan yang paling benar. Ada dua. Paling ikhlas dan paling benar. Lalu muridnya bertanya, "Ya Aba Ali, ma ahlasuhu wa ma aswabuhu?" Wahai Abu Ali, ini gelaran Fudail bin Iyad. Ya Tuan Syekh,
Apa yang Tuhan maksudkan amal paling ikhlas dan paling benar itu? Beliau menjawab, innal amal idza kana khalisan wa lam yakun sawaban lam yukbal. Sesungguhnya amalan itu sungguh pun ia ikhlas tapi tidak benar, tidak shawab, khalis ada tapi shawab tak ada, tak diterima. Wa in kana sawaban wa la yakun khalisan lam yukbal. Demikian juga sebaliknya, jika amal itu shawab, betul, walam yakun khalisan tapi tidak ikhlas pun juga tidak diterima. Hatta yakuna khalisan wa sawaban. Barulah diterima. Apabila amal itu khalis, ikhlas, dan shawab. Betul. Al-khalis, yang aku maksud khalis itu, amal itu mesti ayyakuna liwajhillahi ta'ala wahdah. Amal itu mesti dilakukan semata-mata kerana Allah Subhanahu wa taala sahaja. Wasawab, dan yang aku maksud sawab yang betul, ayyakuna muttabi'an fi syar was sunnah, mengikuti syariat dan sunnah Nabi SAW. Sama dengan disampaikan Ibu Kathir tadi. Ini biasanya yang kita dengar yang dimasukkan sawab, apa namanya, ahsanu amalan itu seperti apa? Seperti apa? Dan pendapat yang seperti ini juga yang dipilih oleh Imam Ibn Taymiyah. Kata Ibn Taymiyah lafaznya apa? At-taqwa fil amali bisyai. Takwa dalam beramal itu bergantung pada dua perkara. Ikhlasuhu lillah, ikhlas karena Allah. Wa yuridu bi wajhallahi ta'ala la yusyriku bi ibadati rabbi ahada. Melakukan amal semata-mata karena mencari ridha Allah dan tidak syirik sedikit pun padanya. Yang kedua, ayakuna mimma amarahu Allah Ta'ala bihi wa uhabbahu. Mesti sesuai dengan perintah Allah dan yang disukainya. Fayakunu muwafiqan lis-syari'ah la min ad-dill ladzi sara'ahu ma lam ya'dzan bihillah. Mesti menepati syariat Allah dan tidak ikut cara yang tidak disyariatkan oleh Allah. Sama seperti mana tadi Ibnu Katsir, Fudail bin Iyad, Ibnu Taimiyah. Itu ahsanu amala dilihat dari syaratnya sebagai penentunya. Hanya untuk menentukan, mengetahui ahsanu amala itu seperti apa, itu kaidahnya. Sekarang, amalan itu kan macam-macam. Ada salat pun amalan juga. Bil walidain pun amalan juga. Tolong orang pun amalan juga. Amalan juga. Kan? Cari ilmu pun amalan juga. Mengasihi orang miskin pun amalan juga. Menyantuni anak yatim pun amal juga. Dari sekian banyak amal yang sebut tadi, mana yang paling baik? Yang paling baik, yang paling ikhlas. Yang paling baik, yang paling memenuhi syarat. Okey. Masalahnya semua amalan yang sebut tadi telah dilakukan dengan ikhlas dan sama-sama memenuhi syarat. Macam mana yang lebih baik? Amalan yang sebut tadi semuanya dilakukan dengan ikhlas dan menepati syariat. Mana yang paling baik ya? Kalau itu pertanyaannya, ada hadis yang menjawabnya. Hadis riwayat Muslim daripada Abdullah bin Mas'ud, beliau berkata, sa'altu Rasulullah SAW, aku pernah bertanya pada Rasulullah SAW, ayyul a'mali ahabu ilallah ya Rasulullah. Kami nak tahulah, dari sekian banyak amalan yang kita lakukan ini, yang semuanya ikhlas dan semuanya sudah mendapati syarat, mana ya yang paling disukai oleh Allah? Yalah, ini disukai, ini disukai, ini disukai. Ini baik, ini baik, ini baik. Ini diterima, semua baik, semua diterima. Tapi yang aku nak tahu, yang paling baik, yang paling disukai. Sehingga kami akan memberikan prioriti untuk kami didahulukan. Apa jawab Nabi? As-salatu ala waqtiha. Oh, kalau kamu nak tahu itu, mana yang yakni solat di awal waktunya. Solat di awal waktu. Itu
amalan yang paling disukai oleh Allah. Qultu summa ayun, kemudian kata Ibnu Mas'ud, kemudian apalagi ya Rasul? Itu yang pertama baik. Mungkin yang kedua sedikit. Summa birrul walidain. Oh, berbakti pada kedua ibu bapa. Oh iya, iya. Ya, ya, ya. Ada lagi ya Rasul? Mungkin halo Imran. Ustaz, terhenti tadi Ustaz. Sorry. Halo? Freeze tadi Ustaz. Oke dah? Okey dah okey dah Ustaz. Alhamdulillah. Oh, inilah tiba-tiba hilang. Tiba-tiba gaib. Qala, setelah Nabi memberitahu amalan baik ada solat pada waktunya, berbakti pada mak bapak, jihad di jalan Allah. Apa kata Ibnu Mas'ud? Haddatsani bihinna. Nabi memberitahu perkara menceritakan ini kepada aku. Walau wisdattuhu lazadani. Jika sekiranya aku ingin tambahan, jika saya aku minta tambah lagi, apalagi pasti Nabi akan menambahkannya. Tapi aku hanya tanya 3 kali, jadi jawabannya hanya 3 lah. Kalau aku tanya 10 kali, 10. Jadi disampaikan nomor 1 ini, nomor 2 ini, dan begitulah keutamaan. Bahkan ketika Nabi ditanya, ya Rasulullah, orang mukmin yang paling baik itu yang macam mana ya Rasul? Orang mukmin yang paling sempurna imannya itu macam mana ya Rasul? Ini mukmin. Semuanya baik belaka. Semuanya ikhlas kerana Allah. Semuanya ikut syariatmu. Dan sekian banyak yang paling baik siapa ya Rasul? Yang paling sempurna imannya. Apa jawaban Nabi? Akmaluhum imana. Akmaluhum ahsanuhum khuluqa. Ini mukmin baik, ini mukmin baik, ini mukmin baik, ini mukmin ikhlas, ini mukmin betul. Ini. Kalau kamu tanya mana yang paling baik, ahsanuhum khuluqa, yang paling baik akhlaknya. Tengok. Sehingga pengertian ayyukum ahsanu amala ini hendaklah diperluas. Kalau pertanyaannya, macam mana nak menentukan amal itu baik atau tidak? Tentukan syaratnya tadi. Ada 2 tadi. Ikhlas kerana Allah dan menurut syarat Nabi. Sekarang, ada 10 amal ibadah. Dilakukan oleh 10 orang. Semuanya ikhlas. Semuanya karena Allah. Mana yang paling baik dari 10 tadi? Nah, kalau pada itu, tadi telah menyeraikan. Oh, nomor 1 ini, nomor 2 ini. Tapi semua dah buat ya Rasul. Ini ada 100 orang semuanya buat. Ibadahnya sama. Kualitinya sama. Rajin sama. Siapa yang paling baik ya Rasul daripada 100 mukmin ini? Ya, memang adalah yang paling baik. Ada yang baik, ada yang paling baik. Kalau kamu tanya yang terbaik daripada mukmin yang baik, yang paling baik akhlaknya. Allahu Akbar walillahil hamd. Akhirnya Nabi, kalau dalam bahasa kita sekarang lah, setelah Nabi dikejar oleh sahabat dengan pertanyaan yang ini habis, jawaban terakhir Nabi, yang terbaik, mukmin terbaik, muslim terbaik, yakni yang ahsanuhum khuluqa, yang paling baik akhlaknya. Sudah, itu dah sempurna dah. Sudah sempurna. Sebab ya, kan tingkatan kita sudah tahu. Paling rendah namanya Muslim, Islam. Naik tinggi namanya mukmin. Paling atas namanya muhsin.
Ibnu Qayyim pernah berkata, orang Muslim belum tentu mukmin. Arab Badui kira dalam surah Al-Hujurat itu. Muslim tapi belum mukmin. Orang mukmin pasti Muslim. Orang mukmin walaupun dah pasti Muslim, belum tentu muhsin. Muhsin itu kemuncaknya. Bila orang sudah bergelar muhsin, pasti ia mukmin dan Muslim. Itulah. Bukan tak perlu mukmin. Ini kadang-kadang orang ni salah memahami. Bila orang sudah mengutamakan akhlak, lalu dikira sudah tidak peduli syariat. Tak betul. Bila orang sudah sampai makom muhsin, katalah, hatinya bersih, tak perlulah melaksanakan syariat, tak perlulah. Tak, bukan begitu. Ini tingkatan. Sempurna sudah Islamnya, dinaikkan sempurna imannya, dinaikkan sampai muhsinnya. Jadi orang muhsin itu sudah mencakupi segitiga itu. Kan itu kemuncak. Bukan maknanya, ya kalau awak sudah muhsin tu tak perlulah Muslim mukmin, tinggal aja lah. Bukan. Sehingga ada orang tu makamnya tinggi itu. Tengok tu, zikirnya kepada Allah 24 jam. Sebab itu tak perlu solat pun. Bukan begitu. Bukan begitu. Tiga ini boleh dibezakan tapi tak boleh dipisahkan. Islam, iman, ihsan itu kan 3 serangkai ya. Tidak boleh tidak boleh dipisahkan, walaupun mungkin boleh dibezakan pengertiannya. Kesimpulan daripada ahsanu amala, ayyukum ahsanu amala, kesimpulannya jemaah sekalian, saya simpulkan saja, ada dalam surah Fussilat ayat 33. Coba lihat. Kesimpulan daripada kesimpulan siapa ayyu ahsanu amala itu? Fussilat 33. Coba lihat. Coba ya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa 'amila shalihan wa qala innani minal muslimin. Dan siapakah yang lebih baik ucapannya, lebih baik tindakan amalnya, mimman daripada orang yang da'a, menyeru, mengajak orang lain ilallah, kepada Allah, ke jalan kebaikan, dan dia sendiri wa amila sholiha, beramal soleh, dan dia telah mengikrarkan dirinya, wa qala innani minal muslimin, sesungguhnya aku termasuk orang yang berserah diri. Ayat ini kalau dalam ilmu balaghah namanya kalam insya'i. Karena ia pertanyaan. Dan siapakah? Pertanyaan kan? Tapi bimaknal khabari. Ayat bertanya, jumlah pertanyaan, tetapi bermaksud memberitahu. Ini gaya bahasa Al-Quran. Bila kita bertanya, itu kan tujuan kita ingin tahu daripada yang kita tanya. Tapi ada dalam Al-Quran ini, ayat pertanyaan, yang bertanya bukan nak tahu jawaban, tapi yang bertanya nak memberitahu sesuatu. Allah Subhanahu wa taala, yang bertanya di sini Allah, mutakalimnya Allah. Mukhatabnya kita. Tanya pada kita, siapakah yang lebih baik ucapannya?
Ada yang memahami lebih luas. Siapakah yang lebih baik jalan hidupnya, lebih sempurna kehidupannya, lebih lurus jalan hidupnya, lebih teguh pendiriannya, macam-macam lah. Kan pertanyaan, sepatutnya kita yang jawab. Daripada orang yang ini. Tapi sebenarnya Allah memberitahu. Kesimpulannya, orang yang ahsanu qaulan, orang yang ahsanu qaulan, ahsanu amalan, ahsanu akhlakon, apa sajalah. Sebab qaul jamaah sekalian, dalam bahasa Arab, dalam bahasa Al-Quran, qaul, qala yaqulu qaul, bukan semestinya ucapan. Bukan. Qaul termasuk keyakinan dan pegangan serta pandangan hidup. Contoh, laqad kafaral ladina qalu, sungguh telah kafir orang yang berkata, innallaha wal masih. Takkan orang masih hanya berkata Isa itu anak Allah. Mereka bukan hanya berkata Isa anak pada Allah. Mereka yakin Isa anak Allah. Paham ya? Jadi qala yaqulu itu dalam Al-Quran, maknanya bukan hanya mengeluarkan suara daripada mulut. Bukan. Boleh jadi ia tidak keluar. Katalah ada A. Sepanjang hayat tak pernah kata Isa anak kepada Allah. Apakah kita dia tak pernah kata itu sewalaupun sekali, tetapi hatinya meyakini Isa itu anak pada Allah. Ada kita tak menghukum dia kafir? Ya, kita tak boleh hukum dia kafir lah sebab dia tak kata. Maunya. Sedangkan Allah berfirman dalam Al-Quran, yang kafir itu mereka yang kata Isa anak Allah. Dia tak kata. Betul dia tak kata, tapi dia meyakini. Jadi kalau meyakini. Ada orang yang kata Isa anak pada Allah. Adakah dia kafir? Belum tentu sebab dia hanya memberitahu. Contoh, baru saja saya berkata. Jawab sekalian, orang-orang Nasrani mengatakan Isa anak pada Allah. Kan baru keluar dari mulut saya. Isa pada Allah. Tapi adakah itu ucapan saya atau saya menirukan contoh ucapan lain? Apa itu keyakinan saya? Kan bukan. Jadi qala yaqulu itu maknanya ucapan betul. Nak dikatakan keyakinan pandangan hidup pun juga boleh. Jadi bila Allah kata ahsanu qaulan, orang yang paling baik ucapannya, okey. Orang yang paling baik pendirian, pegangan hidupnya, betul. Orang yang paling baik keyakinannya, betul. Siapa orang yang terbaik itu? Satu. Orang yang mengajak orang lain ke jalan Allah. Sudahlah, apapun profesion kita yang kita pilih jamaah sekalian. Jangan tinggalkan dakwah sesuai dengan makom, kedudukan, bakat kita masing-masing. Apapun kerjaya kita, jangan sekali-kali tinggalkan amar ma'ruf nahi munkar. Itu adalah fardu ain bagi setiap kita. Ima dalam rumah tangga kita, kepada kawan kita. Itu syarat pertama. Da'a ilallah. Tengok orang lupa, kita ingatkan. Tengok orang salah, kita betulkan. Tengok orang bengkok, kita luruskan. Tengok orang tak tahu, kita beritahukan. Tengok orang malas, kita suruh dia rajin. Tengok orang tak mau belajar, kita ajak belajar sama-sama. Satu. Siapapun kita. Apapun profesion kerjaya kita. Boleh pada rakyat kecil, kata orang rakyat jelata, inilah pemimpin yang paling besar. Nomor satu. Baru dapat salah satu. Keduanya, wa'amila solihah. Beramal soleh. Artinya apa? Kita hanya jangan pandai mengajak orang untuk buat baik, tapi kita sendiri tidak buat apa yang kita serukan orang lain. Sehingga apa yang kita kata tak sama dengan apa yang kita kota. Yang dikata tak dikotakan. Yang dikata
Yang dikata tak dikotakan. Jadi yang dikata didesakanlah, tidak dikotakan. Maknanya mesti seiring sejalan. Mesti menyatu antara ucapan dengan perbuatan kita. Itu maknanya amilah solihah. Amar ma'ruf nahi munkar itu pada orang lain. Bagaimana diri kita? Jadi, kalau amar ma'ruf nahi munkar itu dengan makol, dengan ucapan, tulisan, amilus solihat, amal solihah itu dakwah dengan hal keadaan kita. Tak boleh terputus nih. Mesti menyatu. Kalau terputus nanti terkena ayat Allah yang lain. Ya ayyuhalladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan indallahi an taqulu ma la taf'alun. Turut surah As-Saff tu. Wahai orang beriman, kenapalah kamu katakan sesuatu yang kamu tak buat? Kamu tahu tak? Sangat besar kemurkaan Allah di sisi Allah. Kamu katakan sesuatu apa yang kamu tak buat. Nah, ini salah kedua. Dakwah itu lisanul maqal, beramal soleh itu lisanul hal. Jadi apa yang dikatakan pada orang lain dikutakan. Kita larang ulangi rasuah, kita sendiri mesti dah tinggal rasuah. Orang lain, kita suruh orang lain tenaga amanah, kita sendiri mesti beramanah. Kita ajak orang lain belajar, kita sendiri mesti menunjukkannya. Itu nomor 2. Dan nomor 3, orang yang paling baik, ucapannya paling baik, pada hidup paling lurus jalannya. Ini kata Allah, bukan kata Nabi. Wa qala innani minal muslimin. Dia telah mengistiharkan diri, ia termasuk orang pasrah. Muslim di sini maknanya berserah diri ya. Apapun risiko yang akan dihadapi, yang akan menimpa dirinya dalam usaha amar ma'ruf nahi munkar, dalam usaha berpegang kepada kebenaran, beramal dengan benar, dia hanya hasbunallah wa ni'mal wakil. Wallahul musta'an. Memadailah Allah yang melindungi aku. Celaan orang, cacian orang, hinaan orang pasti tidak memberi kesan buruk sikit pun jika Allah telah melindungi aku. Itu namanya minal muslimin, itu begitu. Nabi Ibrahim disuruh oleh Allah, Ibrahim sembelih anak kamu. Nabi lakukan. Takkan tak terlintas dalam fikirannya, kalau aku sembelih anak aku, apa kata umatku? Aku nak mengajak mereka jadi umatku menyembah Allah. Tiba-tiba aku menunjukkan depan mereka itu sembelih anak sendiri. Sama ada perbuatanku ini akan menarik mereka semakin tertarik dengan ajaranku, atau malah membuat mereka makin jauh. Apa akan berlaku jika mereka makin membenci aku? Nabi Ibrahim kata, nah ini Allah yang suruh, sudahlah. Ini minal muslimin. Aku berserah pada Allah. Aku tidak perlu mengambil takut risiko apa-apa. Bila Allah sudah suruh, perintah Allah, sudah, aku tidak ada pilihan. Aku mesti buat. Itu namanya minal muslimin. Jadi memang tidak mudah 3 ini. Oke, amar ma'ruf nahi munkar tidak mudah. Tidak mudah. Apalagi nahi munkar, itu lebih susah. Amar ma'ruf itu relatif mudah ya, senang. Nahi munkar itu lebih susah. Kemudian beramal. Kita telah mengangkat. Kalau tadi dengan ucapan, makol, ini dengan hal. Kita sendiri dah buat, dah tunjuk. Wah, itu dah buat. Yang ketiga, apalagi zaman sekarang, Allahu Akbar. Macam-macam sindiran kawan. Macam-macam halangan bila kita nak buat. Ya, kalau istilah milenial, nak berhijrah lah kata. Nak berhijrah, ini mesti berhijrah, kita mesti berhijrah. Ini ada perubahan.
Lama tak jumpa, lalu Kak baru jumpa setelah 6 tahun jumpa. Lalu kawan puji kata, sekarang awak juga makin sihat lah. Sekarang awak makin slim lah. Sekarang awak nampak muda lah. Macam itu biasa, dengar itu biasa ya Mas Kilan. Dan pasti kawan akan suka. Saya suka, saya seronok jumpa awak. Rupanya awak sekarang makin sihat, makin seronok. Awak berjaya. Bolehlah tolong. Itu ramai kawan, biasa. Tapi coba, kalau kita berkawan dengan orang yang sekepala dengan kita, sama-sama orang tak minta maaf, sama-sama orang tak betul lah. Katalah kita hari ini berkawan, kita tak betul dan kita kawan-kawannya pun semua tak betul. 6-7 tahun kemudian kita jumpa. Kawan tu masih gaya hidup lama, masih tak betul. Kita sudah berhijrah. Perintah Allah sudah kita buat, larangan Allah sudah kita tinggal. Kalau dahulu kita tak buat, kita buat itu, sekarang kita nak buat. Kalau penampilan sudah berbeza. Yang laki sudah nampak, wah ini Muslim. Yang perempuan nampak, oh ini Muslimah. Kita jumpa kawan kita yang 7 tahun tak jumpa. Dan mereka masih dalam budaya lama. Agak-agak kita alu-alukan kedatangan kita, atau bukan. Apa di situ kita cerita amar ma'ruf nahi munkar. Nampaknya kita tak dialu-alukan ke dah. Janganlah lain. Apalah awak dah lain ni kata. Ini apa ni awak ni? Dulu boleh, sekarang tak boleh. Lepas kan awak ni, kenapa penampilan macam tu? Pasti dikutuk. Kita akan kehilangan sekian banyak kawan. Kita akan kehilangan sekian peluang perniagaan. Karena kita tetap teguh. Islam kita, kepatuhan kita pada Allah. Tidak boleh ya. Kita tidak peduli apa kata orang. Kita banyak pulang itu banyak pulang. Tapi Allah dah memberikan syarat. Kalau kita ingin jadi orang yang paling baik jalan hidupnya, paling lurus jalannya, paling benar ucapannya, paling sempurna pandangan hidupnya. 3. Berdasarkan surah Fusilat 33. Amar ma'ruf nahi munkar, dakwah bil maqal, wa 'amila sholihan, dakwah bil hal, dan tak kisah apapun risiko yang akan walaupun kehilangan peluang ini muslimin, kami berserah padamu ya Allah. Kami hanya mencari ridhamu, bukan ridha manusia. Kami takut kemurkaanmu, bukan kebencian orang. Mana orang yang sangat kuat. Dan untuk mendapatkan 3 sifat ini tidak mudah selagi kita masih di medan ujian. Depan kita ujian, celik mata aja ujian, sehat ujian, sakit ujian, ramai kawan ujian, ditinggal kawan ujian. Apa lagi ya? Naik jawatan ujian, buang kerja ujian. Dan lain sebagainya dan lain sebagainya. Jadi ayat ini hendaklah jadi panduan pada kita. Kesimpulannya itu ya, jadi panjang-panjang. Jadi kesimpulannya ada dalam surah Fusilat ayat 33. Mudah-mudahan diberkati yang benar pada Allah juga. Silap kelemahan dari sendiri itu dengan membaca Al-Fatihah dan surah Al-Rahim. Subhanakallahumma bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wal 'ashr. Innal insana lafi khusr. Illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihat. Tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.